Kino rawa tā mātou pēne. Nā, hangaia tāu ake rakuraku tākaro ki te kāinga. Anei ngā rauemi. He pouaka huapato tawhito, he ngongo pepa pātū, kia ono ngā aho, kia 30 henemita te roa, kia toru ngā rākau ahi paraka, pene rākau, pene rānei, kutikuti, maripi toi, kāpiapia, hāpiapia, he rīpene roa, aho rānei. Tuatahi, taupokina te pouaka mā te kāpiapia kia kopi ngā taha e rua. Tārua te take o te ngongo pepa pātū, kia hua mai he porohita ki ia taha o te pouaka huapata. Ināianei, āta tapahi ngā porohita mā te kutikuti, maripi toi rānei. Ki te taha whānui o te pouaka huapata, tāngia he porohita rahi, ā, tapahia mai mā te kutikuti. Mā te kutikuti, pōkaia kia ono ngā puare iti, ā, whakarārangi kia tōtika ki te upoko o tō rakuraku, ā, Me pērā anō ki te taha whakararo. Herengia ngā aho ki te upoko o te rakuraku ka tuia ki ngā puare. Tāponatia ngā pito kia mau ai, ā, hāpiapia ki te taha tauaro. Ināianei, whakaurungia te ngongo ki ngā puare o te pouaka huapata. Waiho kia rua henemita ki te take o te pouaka, ā, ko te roanga o te ngongo hei kakī mō tō rakuraku. Whakamaua mā te hāpiapia. Kia rite tonu te hanga ki te rakuraku tūturu, hōripia kia ono ngā horipi ki te taha roa o te ngongo, ā, whakaurungia ngā rākau ahipraka ki ngā puare, pēnei. Hei whakatepe ake, Whakapiringia te rīpene ki ngā tahataha o te pouaka huapata mā te hāpiapia. Kua rite katoa tō rakuraku. Tēnā, tukuna mai he pikitia o tāu nā waihanga auaha. Mīharo!